Ningkan asek ajang pen dak Ronghang Rongbong Rong Arak along alanglitum Lindokpo atum sitame chethurdun plut pen pini Jiroi Jisung along sitame non volo keter kedamji longri 12 sitame alanglitum dampo. Lasi ladak atiri pen mate Rong Arak pen kecheng pon-iklo, lasi Jiroi Jisung an sitame tovarpi kedo-an, kachehelat atovar kedo-an ako pen aron keklem kedamji alongri tin, arong tin sitame kepangcheng pon nangpo pu pini isi a-signal kepilo. Alanglitum recho pen amat sitame thurdun plut pani bomlo. Dili ehai sitame pandunlo jo. Nalo. Jo. Lasi Jiroi Jisung along an sitame non arnam pharo atum pen longri longpat mate longri 12 sitame adui ahoi pen danglok. Tovar pen tovar soi kepangcheng ponji aphan dak Rong Arak pen pini kecheng ponlo. Hu, Lindokpo, labangso atovar pan atovar soi ke lake ha ko pen ta labangso aron keduk kok ke komantu adin pen mate koso akai pen lo mate ha ko pirthe kangduk pen ta do ma pulo. Dolo. Do di. Itum Karbi tovar pan puta non puta itum palon bomlo. Palon bomlo di. Te Karbi tovar pan ke halaso ahut Dengpi tovar pan. Oh. Dengpi pulote non ason National Highway ke ave mati. Ave, kalang. Halaso ke itum lapu adui ahoi kecheleng isi highway lo. Oh. Lasi Dengpi. Oh. Dengpi pulote lake isi highway lo, lasi non puta itum Karbi tovar pan. Itum nem rakom tu nangkok. Lasi non puta laso jutang abang itum pareng bomlang. Lasi pini ladak recho Ronghang Lindok pen chenglok, non meji pen. Itum khurpak pen, mane methang atovar methang si chelana nangji. Laso kemang pensi itum methang atovar methang si phurphut pensi panlo. Oh. Pen isi a-message mate abirta abang lapu helo. Oh. Non Jiroi sitame volo keter dampo. Oh. Non meji atum. Oh. Lili Pator atum lasi. Laso damde aphrang Jiroi Jisung atum ta longri ahoi, longpat ahoi, adui ahoi tovar chepan-etji aphan isi abirta mate message neli ahin pen pali pon. Oh. Pini ante dak la Rong Arak, dak recho arong pen lapudet ma mate pini ke cherap chito la rong, ve rong thak ta. Pini abang ke la, ene ke soplet um cherap pulo he seta. Dak 9 clock ansi nelitum hang pon cholo ba. 10 clock, 9 clock abang dak Umrasi. Umrasi. Umrasi ansi pini hang pon cholo. Oh. Choro parpiklo ante. Recho amat sitame methang chepan lo jo. Thurdun hamlo jo. Lasi Jiroi Jisung an sitame arnam pharo atum kesunpo, laso apotsi alongri tin, arong tin sitame kachesoi-etji atovar aphan choningri ponlo. Lalo. Ante ilitum Rong Arat atum sitame arecho maning abang ke, arecho maning acheklemdun, lasi Rong Arat sitame klem nangpo. Lalo ya. Ke dak Ronghang Rongbong Rong Arak atovar lo jo. Lalo. Dak-ik mesen, kadokave Karbi Anglong arat sitame vang-ik tame. Damnang masai. Jo, an an kesar kekri apor sitame, alanglitum sitame jo. Lasi kadokave Sankur pho Karbi do-an arat sitame vang-ik tame, nanglang-ik tame. Dak ilitum nim dhorom song chipupepin, party chipupepin pen ilitum Karbi atiri lo, dak ke arak lo. Lahelo.